Sanibonani ekhaya igama lami MK. It's another episode namhlanje ngiphethe iartist lana le hip hop / ispaza bambiza ngobudlelo legend Granny Krugman. Mosha kanjani futhi ubudala? Ndimnandi. Exactly. No man, firstly ufuna ukukubulela ngokushaya around kayi today. Yeah, I know man, ba amatyana nokuba busy bambeka ngapha nangapha, but then ukwazile kwenza ixesha ba uzovela ngapha. Yeah man, ngibulele nami bra kuba unibizile noko bra bengayicingelanga nami. Ne. No, basically ngumusic wakho. Interest obviously izwakala from umusic wakho ne, of which vele into esoringa ngayo kayi today. Mara before leyo nto leyo nifuna ukwazi, yabo, nifuna ukucava kahle kahle kuba ungubani, ubuya phi, and like ungene kanjani nje kumusic. Yeah but okay, yabona bra, like xa ndino iqala phansi iroute yayo idiphu kakubi bra, yabo. Okay. Lento bra ndiqale ndimncinci kakhulu. Yabo andikhumbuli kahle unyaka ne, but ndandimncinci kakhulu iqala kwami. Okay. Yava. Then ke ngoku ndingumuntu othanda ubethe into intoni i-drums. I-drums. Yeah, ndikhule nge-drums mina bra. Even kwasekhaya bendithanda udlalela, ndithatha ipheyile ndizibethele. Okay. Yabo nje kube mnandi. And ke ngoku nefamily mos biyithanda lana uba hey liphupha manje livela kulomntana. Cha bengayihoyanga that much kuba since ningumntana mina ke ndandiyazi uba ndiyaphi, yava. Okay, sure. Then ke ngoku ndangena e-primary ke ngoku eMthawelanga. Okay. Primary school. Queenstown. Pha eQueenstown. Then ke ngoku ndaqhubekeka ke ngoku nalento since kufundwa ubona xa kufundwa ibe i-chaos esikolweni. Fumaniseke kuba eclassini makube mnandi man, kube mnandi nje. Thanda ubethi idesika. Hey, khule ngento ezinje ya. Okay, sure. Yeah. Okay. Then ke ngoku ndangena ke ngoku eXhadini senior primary school. Apho khona kwa grade 7. Apho khona ntinda dibana nezinye. Khona ezinye intwana zami. uSanele no usindisiwe fulathela no endinako buso ibizithome zami kweza phayela ndozingi la primary yakhona kwa grade 7. Then ke ngoku sala nduzo zabona lento endiyenza, zafuna ujoyina lento endiyenza. Siba ngapi ngoku siba yi4 eskimini. Okay. Zajoyina ndabafundisi okokuqala sasicula ingoma zabantu, khona izingoma kuthiwanga zila zinto zaseKapa amakhuzu yabona masento zizitwala. Sithanda ucula ezangoma kube mnandi nqola man wachita khona manje into endiza nayo man ayizosinceda leyo bazi besicula nengoma zabantu. Siyakwazi uyenza lento noko seni right and nami ndiyakwazi uyenza noko into endinayo ndininikile, yabo. So singayizama manje lento man ke siyenze, yabo, ibe yethu nje. Sure. Yava ngoluvo lwethu, yabo. So naqona okay fine masifundisane namajita. Safundisana ke ingoma zethu. Safundisana kumnandi kunjalo yazi ke esikolweni. Sibethe zodesika. Then ke ngoku bazondiphi igama ke ngoku intwana zami. Zintathu. Okay. Zaniphi igama zandibiza ngo-legend kuba ndiyazi uba yo how i-legend, yabona igama lakho lisukaphi. Okay, sure. Uyi-legend. Yo hayi. So ngibani igama lakho ngu-Legend Sipho since ungusipho sethu. Okay. Yava. Ungu-Legend Sipho igama lakho. Ndaqonda okay. Ndiyabulela manje majita manje. Okay igama lami ngu-Legend Sipho is fine, ndavumelana na. Saqhubekeka sacula ngezi-app ke. Wanyuka umgangatho sicula ngezi-app. Single play yazibona moseni. Sure. Aba single play sicula ngabo kumnandi konwatyiwe ngqonde nasemoyeni ubone nje sisithukutheza manje amajita lawe amile lawe phandle ngqonde sithele kancinci nje eva ke class sibambe lo single play sicule kube mnandi sibukelwe ke. Okay. Abamanga abantu sibukele ngqonde kanjani sayenza njani nalento. Okay it's fine, ihamba iminyaka qha pha ngo-2018 wasuka omnye wethu wabheka eKapa emane ebhayi usindisiwe sabe simphene igama lakhe ningu-Oxygen. Okay. Yava. Then wabheka eKapa ebhayi ngokuye. Then soqheka njalo sashiyeka sibathathu. Yahamba iminyaka sicula ngezi-app. Uthe ngo-2020 ndadibana nenye intwana pha elokishini. Xa biyandibona kuba ndiyayithanda lento. Iyayithanda naye and ifuna uyifunda, yava. Ifuna uyifunda. Then ifuna ndiyincazele, okay it's fine. Lentwana ngqonda indimele enhloko uba bra ndicela ifeature nawe. Hayibo kwedini ungubani sofuna ifeature nami ngokwena. Bra zimnandi ingoma zakho ndizivile and abantu bayazimamela abantu wena ungubani. Okay mina ndingu-enako ndihlala phiphi ndihlala kwalapha nje kwalapha eroundini.
Okay. So ndiyithanda le nto yenzayo ngasunifundisa. Okay, intwana yam ndayithatha nam ndayifundisa kuba iyithanda mos. Yamani siza qho endlini, mani siziswa nikroba uba izofunana nam uba masenzele weni ndaqonda okay. Le ntwana yaza neplan ethile ke ngoku yaza ne-app ekuthiwa nguBandLab. Ebe ndiqonda le app andikwazi nayisebenzisa le. Yayicofa le ntwana yayicofa yayivula. Yandibonisa uba yenziwa njani ndaqonda okay le ntwana izasosibe yiproducer yale app for loo because ize nayo mos. Yeah, okay. Ngoba ize nayo okay fine saqhubekeka naloo app. Siqale uba serious kahle kahle ngaloo app ngo-2018 ngo-2020 xebe ngo-2020 umculo uthanda kwethu sibaninzi sokuqale phaa ngo-2018. Okay. Yeah. So inginqi le like okhulele kuyo le Queenstown. Yeah. Ikhuthaze kanjani like italente yakho yomusic? Kona wena bhuti baninzi abantu abayikhuthazayo ne. Cha uyeke nje kuba sihlale lokishini eyi-1 abazi abantu abanaxesha lento zabantu babhizi. Yava. Yeah. So bambala ke ngoku abantu abandikhuthazayo ba hey mntanam man qhubekeka nalento ungayeki. Okay. Inje ya. Okay. So istyle sakho so music uyenza hip hop ehlanganiswe nesiphaza or uyenza hip hop aside and then uyenza isiphaza aside but then isiphaza hip hop because kuyarapwa kada. Ikuyarapwa waya so into eyi-1. Yeah. So why uvele wa choose isiphaza because I've heard masowukhuluma ekuqaleni you've mentioned ukuthi bewumamela amahuzu yo 300 namahumsha yabo. Ingxaki yabona wena bra ndithande indlela abenza ngayo yava. Sure. Indlela abaraphe ngayo so ndaqonda okay it's fine man ikuse nami ndingayenza man lento man ayinando uhlula yabo nami ndingayenza lento qha andinawenza bona ngalandlela abayenza ngayo mina ndizayenza ngentoni ngelwami uluvo phakathi. Okay, sure. Okay. So eskela labe ukhona like bebawuthatha kanjani umusic wakho? Obviously I remember nami nisaseseskele especially primary besinokubetha nathi amadesika la creating le yafana seklasini and all of that. I-response yabotishele when they actually knew bangaba no man i-talent elikhona kai in terms of music and all of that. Like iye yabanjani engagement yabo kuwe? Abona xa sendithethe inyani andifuna ukuthi babeyilandelela ne. Ha bona babendibona nje uba hey lo muntu sikhona manje sakhono abaqha ke since bengotishara yabo bengenayibuza yonke into yababona mos and ngalamini sasicula ngayo kuloo desika leyo saye sathathwa sasiwe staff room namajita siba yi4 senjalo kwathiwa masenze the same la nto besiyenza phaa eklasini yava kugcugcumo sikuyangcola eklasini so utishara uzothulisa ingxolo then ke ngoku hey man umjita izawuthini ngoku le nto qonda amaqala omnye wethu sabe siphikisana kunjalo yazazi ke inhloni zethu vele sure. Then ke hayi amazi kutishara qonda nxa exesha man bayadlala abantwana bathatha isiwazi wasivuthulula saphuma zabaleka zodlala eklasini. Okay. So umusic wakho okanye istyle somusic wakho ucinga fana ba like okay let's alone bangabe ucinga fana ba like xa sowucula umusic wakho yephi imessage okanye ifeeling oyinikeza abantu ngawo ngestyle somusic wakho? Yabona bhuti omdala umusic wami ndithi ndiyalicula yilantuzi piano ne. Sure. And then libe mnandi and liba njani liba i-love song ndixesha elinzi ndicula i-love songs yava ndicebisa abantu abathandanayo like nasekuhlaleni nje andikafikeleli kwezi ngoma ufumanise ukuba ucule umculo wengcebiso like ucebisa abantu ndiyafuna wona uwenza bendibaza kwenza wona futhi lo nyaka zayo ke ndiyeke ezi love song ngoba kudala ndizenza. Sure. Okay, now speaking of my love songs, why am I love songs? Like, do you have the experience ebhaya uthandweni where you know about okay xa uvuka ngale ndlela uzobhayiziseka xa uhamba ngale kuzoba mnandi or mhlawumbe kuyimama uba no i-type eso yemama igrade i-type eso yemama igrade like come on story still yabona ke bhuti kwi-love song brand icula ngento endiyaziyo ephuma kum yava kwenzela nabanye abantu bayifunde into ephuma kum ngaphakathi endiyivileyo behind umntana lo benjola naye bowujola naye. Yeah. Okay, are you currently in a relationship vele? Yeah.
Okay. Zingaphi ingoma that the person that you are with ngoku as inspire leyo bangaba uzibhale? Ngoku Sure. okwangoku andikabhali yabo andikalungisa izinto. Okay. But ndisafuna ke ndiye kwelaa cala then ngizolungisa into zami kakuhle ndibone uba ndizawuhamba njani. So basically wena ukwazi ukubhala nokusebenza kakuhle ku-music wakho xa use-Eastern Cape. Yeah bra, ndiyakwazi ubhala, ndiyakwazi urapper not uproducer. Okay. Oh, so kunabantu abakuproducelayo and all of that. Yeah. So that's why ungakaspani since ufike kayi. That's why. Nice one. Yeah. Hayi wena bhuti umnandi unje yo. So ngawaphi ama biggest challenges oyudibane nawo mhlawumbe xa sowubhala ingoma? Because obviously I know ninabantu ababhalayo like niyathanda ukuyenza like yonke into ihlala isibane happy ending. So what if izinto azivayi grand ku relationship yakho since kuyiyo mhlawumbe izoku-inspire for you to write ingoma? What if izinto azivayi grand that do you also share ama-challenges odibana nawo mhlawumbe ezingomeni? Yeah. Okay. Yabona mina bra kahle ku relationship noba mhlawumbe ndophuke kangakanani but eyona nto endenza ngixole nansi yi-mic. Okay. Yabo. Ndidibana ne-mic. Inyembezi zami zonke ndizikhuphe lapha emicini. Okay. Nezi zami ndicula nazo ziyandazi. So far sesiphi like story that you can share with us sothando especially kwi-experience yakho esesakulidela uba ngaba mawubhale mhlawumbi leyo ngoma leyo oyibhalileyo of which mhlawumbi kuzo zonke ingoma zakho osewuzirekhodile so far you know ukuba ngaba i-track eso yi-track endisayithandayo kuzo zonke and because of mhlawumbe i-story esibehind leyo ngoma leyo yabo. Asiqale ngengoma kuzo zonke ii-tracks zakho yeyiphi i-track ephuma unumber 1 uthi yabona le track whenever anyone says ndifuna ukuva isound yakho mfethu ndisenda le ngoma le? Bona bra ikhona ingoma sasikhuphe sibathathu. Sure. Yeah, sibathathu. Okay. Into sondishiya nava isiyiyo ingoma endiyivayo kuzo zonke. Okay, khambani babekushiya da. Hello bra yamcenga ba hey azongishiya wena nokumcenge nje ngamagama nje umbone ba hayi nokathatheke just nje. Yeah. Yabo. Yeah. Ashenqisa unyawo ahlale phansi. So wawushiywa basically for you ukuba ngabe ugqibele soshaya ngoma. Yeah bra kahle hey yaphela kanjalo laqonda hey yazi intoni into zami ndenza ndibe right ilando ndanikhule ngayo Mike. Yabo. So after ushaye ingoma yaphuma ingoma mhlawumbe nemama le wayiva ingoma waye wabuya ke ngoku hayi wakushiya ke. Yo hayi nje maqale ngeke ngibuye. Sangibuye bhuti hayi sangibuye ndifuna ukuxoxa yo sangibuye kodwa ndisho kona wena bra xa sithethe inyani ko relationship umjolo into enzima yava bra because ingoma ndiyikhupha ndiyikhuphe ibe mnandi de mntana ayimameli. I know ba sozayibuyisa i-respond but inhliziyo yakhe izabe ithetha yona uba yekuse hey le ngoma le iyanditya ngaphakathi but sozayithethe yena ngomlomo wakhe kube ndoyika mhlambi kanye endonqena yabo. Yeah. Esonqena indlela endizawuresponda ngayo. So khambani what actually happened for bangaba niqibele sohlukana bangaba nohlukene sekakushi wenzeni? I know kuhlala kusithiwa amajita ngawabhayizileyo nana and obviously nguye oshiye wena since inguwe obhala ingoma ethi sunishiya. So ingxaki yabona wena ingxaki azange ndenzeni ubhuti ne qha ngabantwana abathanda izinto yabona abantwana bathanda izinto and umntana wakhona zange abetsala wavele wangixela straight ba ndifumene omnye masibe siyeka le ndifumene omnye then ke mna ndingiloko ungakwazi ucenga kakhulu yabo andikwazi ucenga kakhulu ke mna ndiqonda okay it's fine make ndimyeke into azawuva ngayo yela mike uzawuva ngemike uba ye hayi le. So you felt ukuthi hayi ngcono umxele like umncenge ngengoma instead ba senso like yinto mna sisiphiwo bra into engiphila ngayo kona ndiyakwazi uncenga ngomlomo ne qha ngase ave ngalendlela mna ndifune ave ngayo. Okay. Kubani biggest influencer yakho vele ku music
like ngubani like umamela ingoma zakhe or relate kuye so far kuma artist lasephumelele Yo brand mamela kwasana umculo for as long nje kungumusic yabo and ke ngokwesiculo ndiwuthandayo khona enye bengisandozidaloda ngoku enye kuthiwa ngu-exposer no kuyandenzela noko no Pizzo kanje yeah oh so basically umamela leya genre le yabo Pizzo no Pizzo yabo okay Simanskapo yonke njalana nice one so ama-artist abhaya vele mfethu like ukunotice abhaya ama-artist even ekasi ama-artist abhaya even when you are watching TV ama-artist abhaya ntanga mara not wonke ama-artist they actually able to break through yabo like to make it ku-music or kwi-artistry yabo and all of that why do you think like kuyenzakala kanjalo like where do you think ama-artist afeyila khona in terms of ukumaketha umusic wabo to a point where nabo sebazofumana lama-gigs wama-100k wama-in ama-50k yabo khambani what's wrong kushiyana bra indlela bona abenza ngayo yabo kushiyana indlela bona abasebenza ngayo kumculo wabo okay and nabantu ke ngabamamelayo abantu abangakanani uthandwa ngabantu abangaphi yabo yeah cha iba into eninzi nje sesinyike okay so actually question yanishaya yazi kungumsebenzi I think ngizoyiphrase ngendlela wrong but nizoyenza manje yami lifumana yeah kungumsebenzi kabani between i-artist nama audience ukuyenza sure kuba ngabe i-artist liyakhula like ngumsebenzi we-artist ukuzimaketha kuma audience or ngumsebenzi wama audience or ama fans ukukhangela i-artist leyo and say ish kune sound engiyikhangelayo man I hope ngayithola and then ba browse wonke ama artists and then bahlangane nawe and be like okay this is the person esimfunayo or wena as an artist kumele upromote umusic wakho kuma TikTok kuma Facebook kuma wonke lama social media platforms that for people to actually get to know you like yephi esebenzayo yabona brand ngathi zisebenza zombini because ne-artist ngaphi iyasebenza just for uphumelela then incediso zindoni zifans ke ngoku for ukhula then abe ne-fame ubheka pha yeah okay asithathe break nyana ne yeah asithathe break welcome back to a podcast with Lelo legend lelo intombazana oh I remember when you saved the number yakhe phone yami ubhale ulelo suka kulamntana lo kulamntana wayezokunika inamba yabo so nguye ulelo ayinguwa ulelo hayi ndibali ya ke ayo fault yami so mara let's do it ngendlela sharp welcome back bafethu ngisahleli ne legend la so Krutman speaking of music wakho vele ne take me through I performance yenu yokuqala or I performance yakho yokuqala ifeeling nje yayenjani nje ukuqabela stage and then there's a number of people bayacheer apha and then uzo performer like nje how was the feeling yo bra kokuqala yabona I-performance yeSkim Sengwenya bra in fact kwakukwi nge-30 kaSeptember yava nge-30 kaSeptember ke ngophakela cala lethu okay kunento kuthiwa yi-Weekly TV then i-Weekly TV into mhlambi esiperforma kuyo like abantu abaveza ama talent zabo pha yabo sure so ne-rappers ke ngoziyabizwa pha ziyoperforma pha hayi ndiyaziva price stage ndiziva ndikhulekile kamani because ndiyabathanda mehlo umthetho lo wami ndiyathanda ukubukelwa yabo okay so akhona ama projects so wakhuphile such as i-EP okanye i-album or ama single hayi izisingles noma zimbalwa le singles i-EP anikayenzi awukakayenzi EP okay zifumaneka phi zona ezo singles ezo iyafumaneka na ku Cupid Mobile yabona ku YouTube okay Cupid Mobile kunye ne YouTube yeah okay so xa bekusearcha phayana basearcha abantu do they search ilegend or
yabona ke ngoku ingxaki ikhona because kaloku le ntwana ndandithemba iyifake le ngoma phaa inento nobhuti spelling but kona kuwona ndingu-legend bona bayabhala legend so singavile mawuthi nokubhuta ispelling ukhambani uthini ndoda heyi khalazo ncama uqondayo intwana hayi khalazo and umuntu avele abe offline uqonde hayi ke ngoku ingxaki le yandenzela yona ngoba kaloku le ngoma izawumanyelwa ngabantu ngoku izawuba yintoni ngoku umamela ingoma enegama elinje kodwa mna ibe indim lo indim eligama lam legend yena ubhala ngendlela yakhe so kwingoma sowuzikhuphile so far ngawaphi amanye ama-artists osewuke wasebenza nawo? Amanye ama-artist cha ahlala kwizilali bhuti akude akude so besihla ngodibana ko-WhatsApp so sure besingafane sidibane face to face bona nokusendwa ihook ingoma engaphelelanga then afake ivesi yakhe nje besisebenza ke into enje yes so anikaze nadibana like nguwe nomjito omfeaturishileyo ni record track asikaze zadibana eyona nto besiyenza besivele silanduze esi-Skeem Sengweni i-city mos zikhona ezinye zaphaya elokishini ekuthiwa yi-Wash FM behla ngofeaturisha nazo yabona ke zona zizaphaa sidibana nazo sibe yilambumba ke ngoku sifeaturishe kube mnandi no man, I'm taken by ngendlela i-technology like evele yakhula ngayo. This means ungathule Eastern Cape mna ndilapha eJozi and then the other one use Cape Town siyakwazi ukuyenza ingoma sonke sifeaturane kuyo singakhange sidibane endaweni eyi singakhange sidibane no i-technology izinto ezininzi uyayibona ingcuba kaxaka nje bhuti ingxaki so kwi-experience yakho nje yo-music nangendlela enisipana ngayo yiphi yona lesson enkulu ongatsho uthi into oyilike oyifundileyo? Mna Brian into endiyifundileyo into yokuba ndikwazi like uqeqesha abanye yava sure esiba ndikhulise i-Skeem Sengweni Entertainment ndikwazi uqeqesha nabanye because besisiplane loo nto kakade ba ugoduka kwam zikhona ezinye iintwana sizofika siziqalele phansi sizipheke nizipheke okay so when you do all these things ni recorder ni release ingoma ni uploader and all of that like nizenza with the mindset yokuthi one day we want to make it, one day nathi sifuna imali and all of that? Asinawenza nge-one day like iyaxhomekeka nje amalanga sisebenza ngawo sure because umzekelo yabo kule app sirekhoda ngayo siyakwazi ukhupha i-track noba zintathu then sizigcina kusuku oluyi-one then xhomekeke nexesha esisebenze ngalo ba lixesha elingakanani okay no kuyavakala tayam You said uzohamba uzoyekhaya ngoku that's where uzofika uqhubeke vele niyenza music and all of that. So zikhona mhlawumbe titles nyana zengoma obviously njengoba bewuhleli apha eJozi or njengoba ulapha eGoli no uyadibana nemama uyajola wenza yonke lento leso obviously kukhona into ezibhalekayo nyana yabo mhlawumbe ikhona iproject ekumele siyilindele uzothi xa ufika ekhaya ufike ube phezulu kwayo based on experience yakho apha eJozi ngezothando. Ingxaki yami mna bhuti yabona since nafika apha yava azange ndafumana thekeni kwelicala and ndiwacacelanga awalapha ndoda ufike nini eJozi? hayi ndiwafuna awalapha bra ndibone kakubi ndive kakubi ngawo bhuti ndaqonda make ndishenxisa inyawo ewe kona ndiyazazi uba ndingilo mntu ndinguye kodwa ke qonda ke xhasa amahasha am namhlanje baninzi bona abandifunayo. So you mean to tell me uba awuyazi iphusi yaseGoli? Andibafuni bhuti andibafuni ta hayiba andiyazi andibafuni ndim lo ngabafuni andibaleqa ndim ongabafundi koze ndibalandela asondenze loo nto until ndiyohamba andibafuni bra. You one of amajita a few that I actually meet and talk with abangayikhathalelanga next man iphusi yaseGoli. Ngicaba khambana amantombazana waseGoli into zalapha bra ingxaki yazi indaba yintoni bra uzabuva ubumnandi balapha then xa ufika ngapha yawoza ucinga ubumnandi balapha uqondayo sisoka amadoda noba wenzani nabani nguphi yabona thina sikamajita amanjalo kiwesithina abantu bomculo sigoba kakhulu so hayi andifuni sibe sisokolisa kakhulu hayi abalapha iwesi abalapha lawe hayi so basically xa
funa imama mhlambe esasegrand esaqondileyo hambe ekhaya mfethu yeah hambe emakhaya. yeah lothi apha andibafuna balapha. What then happens ke ngoku xa uzohamba ekhaya and then uyayifumana vele le mami lento uyifunayo and then umsebenzi ukubizele kwi-city enkulu such as iJozi mhlawumbe yabo, then sekumele urelocate kwelicala and uze nayo leyo mama leyo uzobloma nayo ngapha. Do you think uzoyimanage nje leya pressure yena azobahlangana nayo from nje igoli, because igoli mfethu it's not just bad for thina majida kuphela, even for imama. Zikhona imama ezisuka ekhaya angazi next innocent xa ifika egoli uhlangana nabo MK left right and center into ezifletha zingayeki. Yo bra hayi yabona bra lonto leni ayenza mhlanje ndizazi ba ndimhle kahle lapha epokothweni. Yeah, ndizazi ba yabona ke ngoku ndimhle andiyazi ba anayiqondo ba ikhona enye ayifunayo engapha ya, but ke uba yena nomhobholo hayi bra buyisela bheke emakhaya. yeah buyisela bheke anakwazi ukuhlala nomuntu onyolukileyo bra inyoluka hayi thatha abantu babantu hayi I know Ngqibile I Ngqibile. So ufike nini Nhleki, ufike nini? apha ndifike ngo-April bra. April, May, June, July, August, September, October, November, 7 months. Yabo ndiyahamba futhi this week No. kwezaviki. Pussy next Ingxaki ndim andizifuni ndazixelela loo nto ndisiza first time ndifika nathi angeke. Batheni kahle like I'm interested ke ndaba ayithethileyo ngemama zakayi yabo, because obviously mina ndihlala apha so I wouldn't really see mhlawumbe izinto ezibonwa ngabantu abafikayo kule ndawo yabo, because mina sendihlala nazo ezinye ndiziqhele to a point where zide ziyinorm yikumi yabo. Yeah Mara batheni nguwe bakulumkise specifically bathi khambani? yabona ufika kwami apha eJozi ngala April ndanothiswa pha uba hey xa ufuna abalapha abantwana funeka wenze so uba urich apha epokothweni. Ndabaxela straight nandijongani ke mna kandinali xesha lodlala because umntana akafuni mna mozufuna ipokotho yabo, so ndizumela loo nto. Andinamoto ke mna ndizihambela ngenyawo ndiyazilambela, so yintoni ezandibangela uba ndibe ndibasokolisa. Yeah, abantwana barich ndiphua mos bakhona abazikhonayo ndoda abangenandaba nezinto zakho like bakhona kona bra qha inhliziyo yasozithethe loo nto because kaloku exesheni umntana uzawubhoka uba abe kudala ngoku yabo, nabanye bayonwaba ningotheni mna kanti akayazi imeko uba irong emva yabo. yeah ke mna ke ndikholwa ngabantu aba-understandayo, so abalapha hayi siphamalathi bra. yo iphamalathi okay. Andithethi kakubi ngabo kodwa hayi ndivile bra yo ndivile bona baninzi bra abandifunayo. Yeah, baninzi abanye bangqina bade bafotele napha phambi kwasendlini ndibabukele ndihlale bayistupini ndityiwa hayi fanqondi andizubanaka because ndiyayibona le approach bazanayo. yeah ne hayi amantombazana waseGoli endigqitywa iliphathe kuba baziphamalathi. Yenzeni iphamalathi because like bra like bantofontofo bona nabakhona bra yabo basofti yabo bapha yabo bathop, so yo mna mjita ke osuke emakhaya yo hayi insizwa zasemakhaya mna bra andizuyimela indaba yalapha. hayi ungqibile now funa siyivale singekayimoshi kakhulu funa siyivale. Let's say khona umjito obuye mhlawumbe uzibuyele emakhaya uzokala kayi eGoli yabo, and uzophesiwa nje i-talent lakhe lo music or be it uyacula or uyarap uya-actor uyenzani, but then obviously artist yabo. Yeah uzophesiwa nje i-talent lakhe kayi eGoli. Like ngawapha ama-advices ongamnikeza wona uba endoda xa ufika eGoli izinto zohlangabezana nazo zizinto eziso and uzosurvive or angeke usurvive xa usenzani. yabona wena bhuti into endinomcebisa ngayo i-one bendisatsho ke bra ndiyamcebisa uba jonga bhuti mana awunokwazi ubetha iindaka ezimbini ngelitye eliyi-one because uyindoda ufaka i-CV macala but uthathwa apho uqala i-CV avunyelwa khona usebenza khona. Yeah ndizama ukuthi ke bra njengoba senza lo mculo wakhe nezividiyo zakhe ntontontoni angazenza zombini but agade icala yava azawuqale asurvive kulo then aliyeke linyeni. yeah ne
yava. Okay. Now let's derive it to obviously imama or amaphamalat. Yeah. Because xa ule ekhaya and then ubona ilife yaseGoli, obviously sihlala sibonisa izinto ezinhle kuphela ngeGoli, sihlala siyifiltera yonke into, sisithombe siyasifiltera, Yeah. yonke into nje ifilter like ibukeka inhle, yabo. Yeah. So amanye amajita obviously mawasuka ekhaya zisukela ngalaweyo kuba entanga ayabuye eGoli mfethu, igold yonke into efuneka la, iPhamalathi uzofika igold, in uzofika igold, nanani uzofika igold. So Kuyasetshenzwa. ungawacebisa uthini amajita especially ngamaPhamalathi, because amajita abhaya basuka le ndoda xa befika sebedibana nohlobo lwamantombazana like abangawaqhelanga from ekhaya, and then sebatshintsha indlela abazobehave ngayo and stuff. Mara wena uvele waqonda yazini focus isibali. Yabo yilana izabachana ke Yeah. ngoku. Umuntu la uyazenze umuntu ongenguye. Yabo. Yilana izabachana. Kaloku awunothi usuke emakhaya ufike apho zenze top kodwa yazazi usuke emkhukhwini emakhaya okanye usuke etshotjombeni. Bra, into enamacebisa yona ndingabacebisa uba hey xa nifika phasa anofika nenze nje because abantwana bapha bafuna abantu abatop, abantu abaright, abantu abarelevant, not abantu abazavele badala uqhosa nje noba kuphi. And abantwana baphake ngoku bayazithanda izinto ipokotho. Pokotho. So kufuneka ube soba umhle epokothweni and bayathanda ulonwabo abantwana bapha. But yeah. Yabo, bayathanda ulonwabo yabo bra. So wena ezumjita wasemakhaya iza nendlela yakhe entsha yomjabulisa ngayo. Uzawubona uba hey man ayifani uhlukile. So uzaqaphela uba oh kanene mhlambi yena indlela yakhe aphila ngayo kwela cala. Yeah. Uba iPhamalathi understandayo. Uzayiqonda man indlela aphila ngayo kwela cala ibhetere futhi nakunale mina ndizibeka kuyo. Because umjita ihustler uyaphanda for umntana be right naye abe grand. No ndikufumene tayam. No man, enkosi ngokushayela iround phambili. Ngibulele nami nje MK ngibulele bhuti omdala. Do you think mhlawumbe ikhona enye into esishiya ngaphandle bongathanda uba mhlawumbe abantu abasibhekeleleyo bangayazi ngawe or abalandeli bakho bangayazi ngawe? Yabona wena bra xa ndikuxelela kahle kahle ischeme sengwenya yenye nje ipart endishile encinci pha. Ba ischeme sengwenya sasibuilda siba yi4 kahle kahle singamajita. Okay. Sasibuilda siba yi4 then ke ngoku bona mos sisi foundations then sadibana nabanye just unyusa yayiva. Yeah. Sadibana nabanye ke ngoku sabuilda kwamnandi pha eziba ke ngoku ndizawuhla ngoku sifike nangoku siphinde siqale phansi apho besiyeke khona. Okay. But ndisho ke abanye abayeka ngabela cala babhizi noko ndibashiye netalent andibabulelanga. No kuyavakala tayam, kuyavakala, and then hopefully xa senisenza ama projects amakhulu le nizoni invite nizakale nizonikhava nizonishutela. Iyawubonakala ke ngokuba ngokomnotho basihamba njani. Nihamba njani? Yeah, but then like nge-style seni so music I believe bangaba noma nomnotho will be something ezozwakala quick more especially once na hit market. Yabo, so Yeah. it's a matter of ukupusha nje ama promotion, promote music wenu ngama social media platforms. Wonke umuntu one TikTok, let it be flooded by talent lakho, yabo. Yeah. Singathi masibheka iTikTok sesibona abantu abakhwelanayo esontweni. So sile video yeah, kuvela mari pa- artist manje i-video nama-views amakhulu ku-TikTok yakho Ile. nalo sister nalo mfundisi China, abaphepana yeah. esontweni like China. asifundi leyo nto leyo. We want to actually maskena kwi-hip hop kwinto kwi-handle ye-artist we need to see music wakho. Yeah. Yabo, so pushani bafethu, and then from me i-MK nabantu abasilandelayo sizonisupport guys like noma yiphi indlela esikwazi ngayo, more especially nani maniz availa ukuthi okay guys nazi project esiyikhuphileyo sicela ukuthi nisisupport, yabo, sizoyenza into kanjalo. Mandibulele khona Ekuse mandibulele kakhulu manje ngenxaso yakho lokho akufani. Dangi Khudman. Yeah, I think Akufani. ngisaqikele we amaphamba. Ayivele wanibeka phansi. So bafethu cela ningalibali ukusubscribe, ningalibali ukukhomenta. What is your take nje ngale ndaba yamaPhamalathi? What's your take? Angavi kabuhlungu Yeah, amathekeni. ningavi kabuhlungu. It's just yabo, I'm hopefully
in one of ama episodes wethazwakalayo sizoba nali artist le mama of which lizosixelela ukuthi amajita zintoni njengoba imama kungamaphamalasi ulusithelekisa ulusithelekisa yeah so bafethu siyabulela kakhulu man nibe great